kaugel-kaugel, sellel maal, kuhu lendavad meie juurest pääsukesed talveks, elas kuningas. Tal oli 11 poega ja üks tütar, keda kutsuti Eliiseks. 11 venda printsi käisid juba koolis. Iga ühel neist säras rinnal täht ja vasakul puusal kõlises mõõk. Printsid kirjutasid teemantkrihvlitega kuldtahvlitele ja oskasid ülihästi lugeda. Raamatust ja ilma raamatuta peast. Muidugi, nii hästi lugeda võisid vaid tõelised printsid. Sellel ajal, kui printsid õppisid, istus nende õde Eliise peegelklaasist pingikesel ja vaatas pildiraamatut, mis maksis pool kuningriiki. Jah, hea oli lastel elada, kuid varsti muutus kõik teiseks. Suri nende ema ja kuningas abiellus uuesti. Võõras ema oli õel nõid ja ei sallinud vaeseid lapsi. Kohe esimesel päeval, kui lossis peeti kuninga pulmi, said lapsed tunda, kui õel on nende võõras ema. Nad hakkasid mängima külaliste vastuvõttu ja palusid kuningannalt küpsiseid ning õunu oma külaliste kostitamiseks. Kuid võõrasema andis neile teetassitäie lihtsat liiva ja ütles. Küllalt teile sellestki. Möödus veel nädal ja võõrasema otsustas Eliisest vabaneda. Ta saatis tema külasse talupoegade juurde kasvatada. Siis aga hakkas võõrasema kuningale vaeste printside peale kaebama ja rääkis nii palju halba, et kuningas ei tahtnud oma poegi nähagi. Siis käskis kuninganna kutsuda printsid ja kui nad talle lähenesid, hüüdis ta. Muutugu iga üks teist mustaks rongaks. Lennake lossist minema ja muretsege ise endale ülalpidamist. Kuid tal ei õnnestunud oma kurja kavatsust teostada. Printsid ei muutunud inetuteks ronkadeks, vaid kauniteks metsluikedeks. Kisaga lendasid nad lossiakendest välja ning ruttasid kaugusse üle parkide ja metsade. Oli varajane hommik, kui 11 luike lendasid mööda sellest hurtsikust, kus magas veel sügavas unes õeke Eliise. Nad lendlesid kaua katuse kohal, sirutades oma nõtkeid kaelu ja laksutades tiibu, kuid keegi ei kuulnud ega näinud neid. Nii tuli neil edasi lennata, nägemata oma õde. Kõrgele, otse pilvedeni keerlesid nad ja lendasid suurde pimedasse metsa, mis ulatus kuni mereni. Vaene Eliise jäi talupoja hurtsikusse elama. Päevade kaupa mängis ta rohelise lehekesega. Muid mängukanne tal polnud. Ta torkas lehesse augukese ja vaatas läbi selle päikest ning talle paistis, nagu näeks ta oma vendade selgeid silmi. Päevad kadusid päevade järel. Vahel kõigutas tuul roosipõõsaid, mis õitsesid maja juures ja küsis roosidelt. Kas on keegi teist kaunim? Ja roosid vastasid päid kõigutades. Eliise on meist kaunim. Viimaks sai Eliise 15-aastaseks ja talupojad saatsid ta tagasi lossi. Kuninganna nägi, kui kaunis on ta võõras tütar ja hakkas veel rohkem Eliiset vihkama. Õel võõras ema tahtis Eliise moondada metsluigeks, nagu oli sündinud ta vendadega, kuid seda teha ta ei saanud. Kuningas soovis oma tütart näha.
Vara hommikul läks kuninganna oma marmorist vannituppa, mis oli üleni ehitud imekaunite vaipade ja pehmete patjadega. Vannitoa nurgas istusid kolm kärnkonna. Kuninganna võttis nad kätte ja suudles neid. Siis ütles ta esimesele kärnkonnale. Kui Eliise astub vanni, istu ta pea peale. Muutugu ta niisama töntsiks ja laisaks nagu sina. Teisele kärnkonnale ütles kuninganna. Sina aga hüppa Eliise laubale. Muutugu ta niisama inetuks nagu sina. Siis ei tunne teda lihane isagi. Noh, ja sina, heida ta südame peale, sosistas kuninganna kolmandale kärnkonnale. Muutugu ta õelaks, nii et keegi teda ei armastaks. Ja kuninganna viskas kärnkonnad läbipaistvasse vette. Vesi muutus seda maid roheliseks ja sogaseks. Kuninganna kutsus Eliise, rõivastas ta lahti ja käskis vette minna. Nii pea kui Eliise vette astus, hüppas üks kärnkond talle pealaele, teine laubale, kolmas aga rinnale. Kuid Eliise ei märganudki seda ning kolm kärnkonna muutusid Eliiset puudutades kolmeks punaseks mooniõieks. Ja Eliise väljus veest niisama kaunina, nagu oli sinna läinudki. Siis hõõrus õel kuninganna Eliiset kreeka pähklimahlaga ja vaene Eliise muutus päris mustaks. Seejärel määris võõras emata nägu haisva määrdega ning ajas segamini ta toredad juuksed. Nüüd poleks keegi võinud Eliiset ära tunda. Isegi isa ehmus teda vaadates ja ütles, et see pole tema tütar. Keegi ei tundnud Eliiset ära. Üksnes vana ketikoer hüppas sõbraliku haukumisega talle vastu ja pääsukesed, keda ta tihti leivarasukestega oli toitnud, vidistasid talle oma laulu. Kuid kes hakkab vaestele loomadele tähelepanu pöörama? Eliise puhkes kibedasti nutma ja lahkus salaja lossist. Kogu päeva hulkus ta mööda nurmi ja soid, liikudes metsa poole. Eliise ei teadnud isegi täpselt, kuhu ta peaks minema. Ta mõtles üha vendadele, kes olid samuti õela võõrasema poolt isamajast välja aetud. Eliise otsustas neid kõikjalt otsida, kuni ta nad leiab. Kui Eliise metsa jõudis, algas juba öö ja vaene tütarlaps eksis hoopiski teelt. Ta laskus pehmele samblale, pea aga pani kännule. Metsas oli vaikne ja soe. Sajad jaaniussid särasid rohus nagu rohelised tulukesed. Kui aga Eliise käega põõsast riivas, varisesid lehtedelt mingid läikivad mardikad otse kui tähesadu. Kogu öö nägi Eliise vendadest und. Nad olid kõik jälle lapsed, mängisid koos. Kirjutasid teemantkrihvlitega kuldtahvlitele ja vaatlesid kaunist pildiraamatut, mille eest oli ära antud pool kuningriiki. Pildid raamatus elasid. Linnud laulsid ja inimesed hüppasid raamatu lehekülgedelt ning vestlesid Eliise ja tema vendadega. Kuid niipea kui Eliise lehte pööras, hüppasid inimesed tagasi raamatusse, muidu oleksid pildid segamini läinud. Kui Eliise ärkas, oli päike juba kõrgel. Ta enam ei näinud teda puude tiheda lehestiku tagant kuigi hästi. Ainult ajuti tungisid päikese kiired okste vahelt läbi
ja jooksid kuldsete laikudena rohus. Lähedalt kostis ojakese sulinat. Eliise läks ojakese äärde ja kummardus selle kohale. Vesi ojakeses oli puhas ja läbipaistev. Kui poleks olnud tuult, mis kahistas puude ja põõsaste okstes, siis oleks võinud arvata, et nii puud kui põõsad on maalitud ojakese põhja. Sedavõrd selgesti peegeldusid nad vaikses vees. Eliise nägi vees oma nägu ja ehmus väga. Nii must ja inetu oli see. Kuid siis tõstis ta peoga vett, hõõrus silmi ja laupa ning ta nägu muutus taas valgeks nagu ennegi. Seejärel võttis Eliise riided seljast ja astus jahedasse puhtasse ojakesse. Vesi pesi seda maid temalt maha kreeka pähkli mahla ja haisva määrde, millega võõras ema oli teda võidnud. Siis rõivastus Eliise, palmitses oma pikad juuksed ja astus edasi mööda metsa, isegi teadmata kuhu. Teel nägi ta mets õunapuud, mille oksad paindusid õunte raskuse all. Eliise sõi õunu, pani okstele toeks alla kepikesi ja läks edasi. Varsti jõudis ta päris tihnikusse. Ükski lind ei lennanud siia, ükski päikese kiir ei tunginud läbi kokku põimunud okste. Kõrged tüved seisid tihedate ridadena otse kui palkseinad. Ümberringi oli nii vaikne, et Eliise kuulis oma enese samme. Kuulis iga kuivanud lehe kahinat, mis ta jalge alla sattus. Eliise polnud veel iialgi olnud säärases padrikus. Öösel läks täiesti pimedaks. Isegi jaaniusid ei säranud samblas. Eliise heitis rohule ja uinus. Varahommikul jätkas ta teekonda ja kohtas äkki Eidekest marjakorviga. Eit andis tütarlapsele peotäie marju ja Eliise küsis, kas pole siit metsast 11 printsi läbi sõitnud. Ei, ütles Eideke, printse pole ma kohanud, kuid eile nägin siin jõel 11 kuldkrooniga luike. Ja Eideke juhtis Eliise järsakule, mille all voolas jõgi. Eliise jättis Eidega hüvasti ja läks edasi mööda jõe kallast. Kaua kõndis Eliise ja äkki avanes ta ees ääretu meri. Ühtki purje polnud merel näha, ühtki paadikest ei olnud ligi lähedal. Eliise istus kivile otse kaldal ja jäi mõttesse. Mis peab ta tegema? Kuhu edasi minema? Merelained veeresid Eliise jalgade juurde. Nad tõid kaasa väikesi kivikesi. Vesi oli kulutanud kivikeste servi ja need olid täiesti siledad ning ümmargused. Ja tütarlaps mõtles. Kui palju tööd on tarvis, et teha kõva kivi siledaks ning ümmarguseks. Kuid vesi teeb seda. Meri veeretab väsimatult ja kannatlikult oma laineid ning võidab kõige kõvematki kivid. Tänu teile selle eest, et õpetasite mind, te puhtad kiired lained. Ka mina tahan teie kombel väsimatult töötada. Süda ütleb mulle, et te mind kord mu armsate vendade juurde kannate. Randa uhutud veetaimede keskelt leidis Eliise 11 valget luige sulge. Sulgedel särasid alles piisad. Kaste või pisarad, kes teab? Ümberringi valitses tühjus.
kuid Eliise ei tundnud üksildust. Ta vaatas merd ega jõudnud seda küllalt vaadata. Seal tõuseb suur must pilv, tuul läheb tugevamaks ja merigi tumeneb, lainetab ning keeb. Kuid must pilv möödub. Üle taeva ujuvad roosakad pilverünkad, tuul raugeb ja meri on juba rahulik. Ning nüüd on ta roosi õie lehes sarnane. Kord muutub ta roheliseks, kord valgeks. Ent kui vaikne olekski õhk ja kui rahulik meri, kalda äärde veereb alati laineid. Ikka on märgata kerget liikumist. Vesi tõuseb tasa, otse kui magava lapse rind. Kui päike taevarannale lähenes, nägi Eliise metsluikesid. Pika valge paelana lendasid nad üksteise järel. Neid oli 11. Iga luige peas säras väike kuld kroon. Eliise läks tagasi järsaku juurde ja peitis enese põõsastesse. Luiged laskusid tema lähedale ja lehvitasid oma suuri valgeid tiibu. Samal hetkel kadus päike vette ja äkki langesid luikede seljast nende valged suled. Ja nüüd seisid Eliise ees mitte enam 11 luike, vaid 11 ilusat printsi. Eliise hüüatas valjusti. Ta oli oma vennad kohe ära tundnud, kuigi nad nende pikkade aastate jooksul olid väga muutunud. Eliise heitis end nende kätte vahele ja hüüdis neid kõiki nimepidi. Vennad olid väga rõõmsad, et leidsid oma õekese, kes oli nii suureks sirgunud ja muutunud nii kauniks. Eliise ja ta vennad naersid ja nutsid. Siis aga jutustasid üksteisele kõigest, mis oli nendega juhtunud. Vanim prints ütles Eliisele. Me lendame metsluikedena kogu päeva, päikese tõusust kuni loojanguni. Kui aga päike loojub, muutume uuesti inimesteks. Ja sellepärast ruttamegi päikese loojanguks maa peale laskuma. Kui me muutuksime inimesteks kõrgel pilvede all lennates, kukuksime kohe alla ja saaksime surma. Me ei ela siin. Kaugel-kaugel mere taga on samasugune kaunis maa nagu seegi. Seal me elamegi. Kuid tee sinna on pikk, peab lendama üle mere. Aga teel pole ühtki saart, kus võiksime veeta öö. Ainult päris keset merd kerkib üksik kalju. See on nii väike, et me ainult tihedalt üksteise vastu surutuna temal võime seista. Kui meri mässab, siis lendavad lainepritsmed üle meie pea. Kuid siiski, kui poleks seda kaljut, poleks meil kunagi korda läinud oma kodumaad külastada. Meri on lai. Me ei suuda sellest päikese tõusust loojanguni üle lennata. Ainult 2 korda aastas, kõige pikematel päevadel, on meie tiibadel jõudu meid üle mere kanda. Ja siis lendame siia ning elame siin 11 päeva. Me lendame selle suure metsa kohal ja vaatleme lossi, kus oleme sündinud ning lapsepõlve veetnud. Loss on siit hästi näha. Siin tundub iga põõsas ja iga puu meile kodusena. Rohelistel aasadel jooksevad metshobused, keda nägime juba lapsepõlves, ja söepõletajad laulavad samu laule, mida kuulsime, kui elasime alles kodulossis. See on meie sünnimaa. Siia tõmbab meid kogu südame jõuga. Ja siin leidsime ka sinu, armas, kallis õeke. Seekord oleme siin juba 9 päeva veetnud. 2 päeva pärast peame lendama üle mere, kaunile, kuid võõrale maale. Kuidas saaksime sind kaasa võtta? Meil pole laeva ega paati.
Oh, kui ma suudaksin teid nõidusest vabastada, ütles Eliise vendadele. Nii vestlesid nad öö läbi ja suikusid alles vähe aega enne koitu. Eliise ärkas luige tiibade kahinast. Vennad muutusid taas lindudeks ja lendasid kodumetsa. Ainult üks luik jäi kaldale koos Eliisega. See oli noorim ta vendadest. Luik asetas oma pea tema põlvedele ja õde silitas ta sulgi. Kogu päeva veetsid nad kahekesi. Õhtuks aga lendasid 10 luike tagasi ja kui päike laskus, muutusid nad uuesti printsideks. Homme peame ära lendama, ega usalda enne tulevat aastat tagasi tulla, ütles vanem vend Eliisele. Kuid me ei jäta sind siia. Lendame koos. Mina võin üksinda kanda sind läbi kogu metsa. Kas siis me kõik 11 koos ei suuda sind oma tiibadel üle mere kanda? Jah, võtke mind kaasa, ütles Eliise. Kogu öö punusid nad painduvast pajukoorest ja kõrkjatest võrku. Võrk oli suur ja tugev. Ning vennad panid sellesse Eliise. Päikese tõusul haarasid 10 luike nokkadega võrgust kinni ja tõusid pilvede alla. Eliise magas võrgus magusat und. Et päikese kiired teda ei ärataks, lendas 11. luik tema pea kohal, kaitstes Eliise nägu päikese eest oma laiade tiibadega. Luiged olid juba kõrgel, kui Eliise ärkas ja talle paistis, nagu näeks ta ilmsi und. Nii imelik oli tal õhus lennata. Ta kõrval oli oksake küpsete marjadega ja kimbuke magusaid juuri. Need oli korjanud ja Eliise kõrvale pannud noorim vend ning Eliise naeratas talle. Ta aimas, et see oli tema, kes lendas ta pea kohal ning kaitses teda päikese eest oma tiibadega. Kõrgel, otse pilvede all lendasid vennad ja õde. Ning esimene laev, mida nad merele nägid, paistis neile ujuva kajakana. Luiged lendasid nii kiiresti, nagu lendavad ammust lastud nooled, kuid ometi mitte nii kiiresti kui harilikult. Kantsid nad ju seekord õde. Päev hakkas kaduma õhtule ja ilm muutus halvaks. Eliise vaatas hirmuga, kuidas päike järjest madalamale vajus, kuid üksikud kaljurahnu meres polnud ikka veel näha. Ja siis tundus Eliisele, et luiged olid juba väga väsinud ning vaevaga tiibu lehvitavad. Päike loojub. Ta vennad muutuvad lennul inimesteks, langevad merre ja uppuvad. Ning tema on selles süüdi. Lähenes must pilv. Tugevad tuulehood ennustasid maru. Välk sähvis ähvardavalt. Eliise süda värises. Päike juba peaaegu puudutas veepinda. Ja äkki sööstsid luiged kohutava kiirusega alla. Eliisele paistis, et nad kukuvad. Kuid ei, nad lendasid veel. Ja kui päike oli juba pooleldi vees, nägi Eliise all kaljurahnu. See oli väga väike, mitte suurem hülgest, kes on pea veest välja pistunud. Luiged astusid kaljurahnule samal hetkel, kui õhus kustus viimane päikese kiir. Eliise nägi enese ümber käsi käes seisvaid vendi. Nad mahtusid häda vaevu pisikesele kaljule. Meri peksles metsikult vastu kive ja ujutas vennad ning Eliise lausa pritsmete vihmaga üle. Taevas lõõmas välkudest ja iga hetk mürises äike, kuid õde ja vennad
hoidsid käest kinni ning julgustasid üksteist sõbralike sõnadega. Koidu ajal vaikis maru ja ilm oli jälle selge ning vaikne. Nii pea kui päike tõusis, lendasid vennad ühes Eliisega edasi. Meri lainetas veel ja nad nägid kõrgelt, kuidas valge vaht ujus tumerohelisel veepinnal nagu luikede miljonid. Kui päike tõusis kõrgemale, märkas Eliise äkki kauguses tohutu suurt lossi, mida piirasid kerged otse kui õhulised rõdud. All lossi müüride ääres kõikusid palmid ja kasvasid imekaunid lilled. Eliise küsis, kas see ongi maa, kuhu nad lendavad, kuid luiged raputasid pead. See oli ainult viirastuslik, igavesti muutuv Fata Morgana õhulloss. Eliise vaatas jälle kaugusse, kuid lossi polnud enam. Seal, kus enne oli olnud loss, tõusid kõrged tiheda metsaga kaetud mäed. Mäe kõrgematel tippudel säras lumi. Läbipaistva jää pangad laskusid juurde pääsmatute kaljude vahelt alla. Äkki muutusid mäed terveks laevastikuks. Eliise vaatas terasemalt ja nägi, et see on lihtsalt mereudu, mis kerkis vee kohal. Kuid lõpuks paistis tõeline maa. Rannal laiusid rohelised põllud, mustasid seedrimetsad. Kaugemal paistsid aga suured linnad ja kõrged lossid. Päikese loojumiseni oli veel palju aega, kui Eliise juba istus sügavas kaljukoopas. Koopa seinu mööda looklesid õrnrohelised taimed, otse kui rohelised tikitud vaibad. See oli ta vendade luikede kaunis eluase. Vaatame, mida sa näed sel öösel unes, ütles noorim vend ja viis Eliise ta magamisruumi. Oh, kui ma näeksin unes, kuidas teid nõidusest vabastada, lausus Eliise ja sulges silmad. Ning ta nägigi unes, et lendab kõrgel-kõrgel selle lossi poole, mida ta oli silmanud mere kohal. Lossist aga tuleb talle vastu haljas Fata Morgana. Fata Morgana on hele ja kaunis, kuid samas sarnaneb ta imekombel tolle vanaidega, kes andis Eliisele metsas marju ning jutustas talle kuldkroonidega luikedest. Sinu vendi võib päästa, ütles Fata Morgana. Kuid kas jätkub sul mehisust ja vastupidavust? Vesi on pehmem kui su õrnad käed, ja ometi teeb ta kivid siledaks ning ümmarguseks. Ent vesi ei tunne valu, mida tunnevad sinu sõrmed. Tal pole südant, mis tõmbub hirmust ja piinast kokku, nagu sinu süda. Näed, mu käes on nõges. Samasuguseid nõgeseid kasvab siin koopa kõrval ja ainult neid võid kasutada. Samuti nõgeseid, mis kasvavad kalmistul. Pea seda meeles. Kisu üles nõgeseid, kuigi su käed kattuvad kupladega. Siis sõtku nõgesed jalgadega pehmeks ja keeruta neist pikad niidid. Neist niitidest punu 11 pikkade varrukatega särki. Ja kui need valmis on, heida need luikedele peale. Kui särgid nende sulgi puudutavad, kaob nõidus. Kuid pea meeles, et sellest hetkest, kui sa oma tööd alustad, kuni selleni, millal lõpetad, ei tohi sa rääkida sõnagi,
keskusu töö kas või aastaid. Esimene sõna, mis su keelelt libiseb, läbistab su vendade südamed nagu pistoda. Nende elu ja surm on sinu kätes. Ära seda unusta. Ning Fata Morgana puudutas Eliise kätt kõrvetava nõgesega. Eliise tundis valu nagu põletusest ja ärkas. Oli juba hele päev. Otse Eliise voodi juures lamasid mõned nõgesevarred, täpselt samasugused nagu see, mida ta oli näinud unes. Siis väljus Eliise koopast ja asus tööle. Oma õrnade kätega katkus ta õelaid kõrvetavaid nõgeseid ja ta sõrmed kattusid suurte kupladega, kuid ta kannatas rõõmuga valu. Suudaks ta vaid päästa armsaid vendi. Ta kogus terve sületäie nõgeseid, sõtkus neid siis paljaste jalgadega ja hakkas keerutama pikki rohelisi niite. Kui päike loojus, lendasid koopasse vennad. Nad hakkasid õelt pärima, mis ta tegi, kui neid kodus polnud. Kuid Eliise ei vastanud neile sõnagi. Vennad ehmusid väga, nähes, et nende õde on tummaks muutunud. See on õela võõrasema uus nõidus, mõtlesid nad, kuid vaadates Eliise kätele, mida katsid villid, mõistsid nad, et ta nende päästmiseks tummaks oli muutunud. Noorim vend puhkes nutma. Tema pisaraid pudenes Eliise kätele ja seal, kuhu langes pisar, kadusid kõrvetavad kublad. Vaikis valu. Öö veetis Eliise oma töö juures. Puhkusele ta ei mõelnudki. Mõtles ainult sellele, kuidas kiiremini oma kalleid vendi vabastada. Terveks järgmiseks päevaks, kui luiged lendamas olid, jäi ta ihu üksi, kuid iial ei olnud aeg veel nii kiiresti möödunud. Üks särk oli juba valmis ja tütarlaps hakkas tegema järgmist. Äkki kostsid mägedes jahisarvede hääled. Eliise ehmus. Hääled üha lähenesid. Siis kostis koerte haukumine. Tütarlaps põgenes koopasse, köitis kõik kogutud nõgesed kimpu ja istus selle kõrvale. Samal hetkel hüppas põõsaste tagant välja suur koer, selle järel teine ja kolmas. Koerad haukusid valjusti ja jooksid edasi tagasi. Varsti kogunesid koopa juurde kõik kütid. Kõige ilusam neist oli selle maa kuningas. Ta lähenes Eliisele. Kunagi varem polnud ta kohanud säärast kaunitari. Kuidas sattusid siia, veetlev laps, küsis ta, kuid Eliise ainult raputas pead. Ta ei tohtinud ju rääkida, kui ta oleks ütelnud kas või ühe ainsa sõna, oleksid ta vennad hukkunud. Oma käed peitis Eliise põlle alla, et kuningas ville ja kriimustusi ei näeks. Tule minuga, ütles kuningas. Siia ei tohi sa jääda. Oled sa niisama hea kui ilus, siis ehin ma sind siidi ja sametiga. Panen pähe kuldse krooni ning sa hakkad elama minu toredas lossis. Ja ta asetas Eliise enese ette sadulasse. Eliise nuttis kibedasti, kuid kuningas ütles. Ma tahan ainult sinu õnne. Kord tänad sa ise mind. Ja ta viis ta üle mägede ja kütid ratsutasid ta järel. Õhtul tuli nähtavale kuninga uhke pealinn. Losside ja tornidega, ning kuningas viis Eliise oma lossi. Kõrgetes marmorsaalides sulisesid purskaevud.
Seinät ja laet aga olit kaunistatut ilusatte pilttitega. Kuit Elise ei vaatanut mitagi, ta nuttis ja nukrutses. Teenijannat panit talle selga kuninglikut rõivat. Palmitsesit ta juustesse pärlniidit ja tõmbasit ta kõrvetatud sõrmedele peened kindad. Nendes kallites ehetes oli Elise nii kaunis, et kogu õukond kummardus tema ees. Kuningas aga kuulutas ta oma mõrsjaks. Kuid kuninglik piiskop vangutas pead ja hakkas sosistama kuningale, et tumm kaunitar on vist metsa nõid. Ta on nõidunud ära kuningas südame. Kuningas ei võtnud teda kuulda. Ta andis märku moosekantidele, käskis kutsuda paremaid tantsijannasid ja kanda lauale kalleid roogi. Ise aga juhtis Elise läbi lõhnavate aedade imekaunitesse tubadesse. Kuid Elise oli endiselt nukker ja kurb. Siis avas kuningas uksekese pisikesse kambrisse Elise magamistoa kõrval. Toa seinad olid üleni kaetud roheliste vaipadega. See meenutas metsakoobast, kus kuningas oli Elise leidnud. Põrandal lamas nõgese kimp, seinal aga rippus Elise punutud särk. Selle oli nagu ime asja võtnud metsast kaasa üks küttidest. Siin võid sa meenutada oma endist eluaset, ütles kuningas. Ja siin on ka sinu töö. Võib-olla soovid sa keset kõike sind ümbritsevat toredust end vahel lõbustada mineviku mälestustega. Nähes oma nõgeseid ja punutud särki, naeratas Elise rõõmsalt ning suudles kuninga kätt. Kuningas aga surus ta oma rinnale. Piiskop jätkas õelate juttude sosistamist. Kuid need ei ulatunud kuningas südameni. Järgmisel päeval peeti pulmad. Piiskop ise pidi krooni mõrisjale pähe panema. Paha meelega surus ta kitsa kuldvõru nii kõvasti tema laubale, et igaühel oleks valus olnud. Elise aga ei märganudki seda. Ta mõtles üha oma armsatele vendadele. Ta huuled olid endiselt kokku surutud, ühtki sõna ei libisenud neilt. Ent ta silmis säras palav armastus hea ilusa kuninga vastu, kes tegi kõik, et teda rõõmustada. Iga päevaga kiindus Elise temasse ikka rohkem ja rohkem. Oh, kui ta oleks võinud jutustada oma kannatustest, kuid ta pidi vaikima, kuni lõpetab töö. Öösiti läks ta tasakesi oma koopataolisse salakambrisse ja punus seal ühe särgi teise järel. Juba oli kuus särki valmis, ent kui ta seitsmendat tegema asus, siis nägi, et tal enam nõgeseid polnud. Elise teadis, et seesuguseid nõgeseid võib leida kalmistult, ning ta väljus öösel tasakesi lossist. Ta süda tõmbus hirmust kokku, kui ta kuuvalgel ööl aia pikki puiesteid ja siis tühje tänavaid mööda kalmistu poole hiilis. Kalmistul korjas Elise nõgeseid ja tuli tagasi koju. Ainult üks inimene ei maganud sel ööl ja nägi Eliset. See oli piiskop. Hommikul tuli piiskop kuninga juurde ja jutustas, mis ta öösel oli näinud. Aja ta minema, kuningas, ta on õel nõid, sosistas piiskop. Pole tõsi, Elise on süütu, vastas kuningas, kuid kahtlus hiilistas südamesse. Öösel kuningas ainult teeskles magajat. Ja nii nägi ta, et Elise tõusis ning väljus magamistoast. Järgmistel öödel kordus sama. Kuningas ei maganud ja nägi,
kuidas ta oma salakambrisse kadus. Kuningas muutus ikka süngemaks ja süngemaks. Elise märkas seda, kuid ei mõistnud, miks kuningas polnud rahul. Ta süda valutas hirmust ja kaastundest vendade vastu. Tema kuninglikele rõivastele veeresid kibedad pisarad, mis särasid nagu teemandid, ja inimesed, kes nägid ta kalleid ehteid, kadestasid teda. Kuid õige pea on ta tööl lõpp. Juba 10 särki oli valmis, aga 11. ei jätkunud jälle nõgeseid. Veel kord, viimne kord tuli kalmistule minna ja mõned peotäied nõgeseid tuua. Ta mõtles jubedusega tühjale kalmistule, kuid otsustas ikkagi sinna minna. Öösel väljus Elise jälle salaja lossist, kuid kuningas ja piiskop jälgisid teda ja nägid, et Elise kalmistu aia taha kadus. Mis võis kuninganna öösel kalmistul teha? Nüüd näed sa ise, et ta on õel nõid, ütles piiskop ja nõudis, et Elise tuleriidal ära põletataks. Ning kuningas oli sunnitud nõustuma. Elise pandi pimedasse ja niiskesse maa-alusesse keldrisse, mille akende ees olid raudtrellid, kust tuul vilistades sisse tungis. Talle visati sületäis nõgeseid, mis ta kalmistult oli korjanud. Need kõrvetavad nõgesed pidid olema Elisele pea-aluseks, aga tema punutud karedad särgid talle voodiks. Ent midagi muud Elise ei vajanudki. Ta asus uuesti tööle. Õhtul kostis trellide tagant luige tiibade kahinat. See oli noorim vend, kes oli oma õe üles leidnud ja Elise puhkes rõõmu pärast valjusti nutma, kuigi teadis, et talle oli jäänud elada vaid üks ainus öö. Ent ta töö lähenes lõpule ning vennad olid siin. Öö läbi punus Elise viimast särki. Keldris ringi jooksvad hiired halastasid ta peale ja et teda vähegi abistada, hakkasid laiali pillatud nõgese varsi koguma ning tema jalgade ette tooma. Aga rästas, kes istus trellitatud akna taga, lohutas teda oma lauluga. Koidu ajal, pisut enne päikese tõusu, tulid Elise 11 venda lossi värava ette ja nõudsid, et neid kuninga juurde lastaks. Neile vastati, et see pole võimalik. Kuningas magas alles ja keegi ei julgenud teda tülitada. Kuid nad ei läinud ära ning jätkasid palumist. Kuningas kuulis kellegi hääli ja vaatas aknast välja, et teada saada, mis seal toimub. Kuid sel hetkel tõusis päike ja Elise vennad kadusid. Kuningas nägi vaid, kuidas lossi kohale tõusid keereldes 11 metsluike. Rahvas läks suurte salkadena linnast välja kuninganna hukkamist vaatama. Armetu hobusekronu vedas vankrit, millel istus Elise. Elisele oli selga aetud jämedast lõuendist särk. Tema imekaunid pikad juuksed olid lahtiselt õlgadel ja tema nägu oli valge nagu lumi. Isegi teel hukkamispaigale ei pannud ta oma tööd käest. 10 täiesti valmis särki lamasta jalgade ees. 11. punumist ta jätkas. Vaadake nõida, karjuti rahva hulgast. Ta ei loobu oma nõiatempudest. Kiskuge need ta käest ja rebige tükkideks. Kellegi käed sirutusid juba vankri poole, et tõmmata Elise käest ära rohelist särki, kuid äkki lendasid juurde 11 luik. Nad istusid vankri äärtele ja lehvitasid mühisevalt oma võimsaid tiibu. Ehmunud rahvas taganes eemale.
Valged luiged laskusid taevast. Ta on süütu, sosistasid paljud, kuid ei julgenud seda kuuldavalt ütelda. Timukas haaras juba Eliise käest kinni, kuid ta heitis rohelised särgid kiiresti luikedele peale. Ning nii pea, kui särgid nende sulgi puudutasid, muutusid kõik 11 luike kauniteks printsideks. Ainult noorimale jäi vasaku käe asemele luige tiib. Eliise ei jõudnud viimase särgi varrukat lõpuni punuda. Nüüd ma võin rääkida, ütles Eliise. Ma olen süütu. Ja rahvas, kes kõike nägi, kummardas ta ees ja hakkas teda ülistama. Eliise aga langes meelemärkusetult vendade sülelusse. Ta oli nii väga vaevatud hirmust ja valust. Jah, ta on süütu, ütles vanim prints ja jutustas kõigest, mis oli juhtunud. Ja kui ta rääkis, levis õhus otse kui miljonite rooside imemagus lõhn. Igale puuhalule tuleriidas kasvasid juured ja võrsed ning sel kohal, kus Eliiset taheti põletada, kasvas kõrge roheline punaste roosidega põõsas. Otse põõsa ladvas aga säras tähena pimestavalt valge õis. Kuningas murdis selle, pani Eliise rinnale ning ta tuli meelemärkusele. Nüüd hakkasid kõik kellad linnas ise enesest helisema. Linnud lendasid tervete parvedena kokku ja lossi poole liikus selline õnnelik rongkäik, mida polnud iial näinud veel ükski kuningas.